Ha, Juj Majuj watée teubiet jih, pakon geukurong jih? Itrön lam krueng ijép ié tho krueng. Kiban cara ék tho krueng? Babah jih nyan meuracôn trok bak tingkat maté mata ié. Ha, Juj Majuj teungoh teubiet até keuneuk kiamat. Lheueh maté dajeue geupeugah, maté dajeue neupoh lé Nabi Isa. Óh lheueh nyan ureuëng udeb seujahteura, hana treb lheueh bahagia siat. Bak masa Nabi Isa watée ka neupeutreun keulayi lé Allah, neupeugét peujuangan bersama Imam Mahdi untuk menampakkan keadilan Allah. Huköm Allah Taala neupeujak lagée thot lagée bak masa Rasulullah Nabi Muhammad. Geucok ureuëng mandum, watée iteubiet Juj Majuj. Iteubiet lam gampông, jak pajoh peue nyang na, icék, ipat, icok putra nyang galak jih. Hana soe lawan. Pakon? La yaqduru ala ahadin ayyuqatilahum illa qatalahum. Tidak ada orang satu pun yang mampu membunuh Juj Majuj kecuali dia yang sanggup membunuh dirinya. Juj Majuj lagée geupeugah lam Quran bak surat Kahfi, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Sesungguhnya Juj Majuj itu kalau dia keluar, dia akan berbuat kehancuran dalam dunia. Ha, yufsiduna fil ard, mereka merusak tatanan dunia. Watée iteubiet Juj Majuj, mengganggu that jih. Nyan teuka iteubiet Juj Majuj bangkai jaga teungeut ipeue nyang na keumah. Itreun ramé-ramé dari lam gli, ijak lam gampông, peue nyang na ipajoh. Keujadian watée ka ipajoh lé Juj Majuj, bak kayée nyan maté. Ipajoh ôn kayée jih, peue nyang na mudah. Irumpok boh ipajoh boh, irumpok ôn ipajoh ôn. Ateueh nama keunong ie babah jih meuracôn, bak kayée nyan maté mandum. Ibeudôh Juj Majuj itreun lam krueng, lheueh ipajoh eumpeuen ka grah hai. Ka u ai. Nyan ayat teupo-teupo hana lakée idin. Iji yai teupeue droe sagai na inoe. Ureuëng meungeuluh. Tanaman gob anco. Watée nyan bak masa Raja Zalkarnain, Iskandar Zalkarnain, ataupun Raja Sultan Dzulkarnain, baroe jih. Ha, awai-awai jameun. Ha. Pajan lé Zalkarnain nyan? Tapeugah watée laén. Panyang. Pajan ka na ni gobnyan, pajan gobnyan na atu donya nyoe, pajan gobnyan jeuet keu raja. Zalkarnain neuseubut nama dalam Al-Quran. Maka lé geutanyoe dalam ileumé akidah beutadeubeue, nama-nama yang tersebut dari orang beriman, pihak laki-laki, orang laki-laki beriman, namanya tercantum dalam Al-Quran. Kalau dia tidak rasul, dipastikan dia itu nabi. Nyang keujeuet nabi nyang taphai tanyoe 25. Meunyo tangieng lam Quran, 28. Tamah lé droe treuk. Toh nyang meutamah dalam Al-Quran? Luqman. Kai Luqman nyan. Luqman nyan bèk lé lam Quran, lam koran maté dai tuléh. Óh lheueh nyan nyang meutuléh nama dalam Al-Quran Uzair. Innal Uzaira ibnallah. Innal Uzaira ibnullah, ipeugah lé awak Yahudi. Uzair aneuk agam Allah. Awak Yahudi peugah. Meunyo awak Nasrani peugah, "Inna Isa ibnullah." Isa nyan ipeugah aneuk Allah. Berarti Allah Taala sapo-sapo bahwa nyan aneuk geuh. Nyan akidah nyang salah, sesat. Syirik, kafé tulen. Óh lheueh nyan, na lom nama dalam Al-Quran, Uzair gobnyan udeb neuh bak masa Bani Israel. Meunyo kisah gobnyan dalam kitab tafsir, dalam Al-Quran, tersebut namanya dalam Al-Quran, Uzair manusia yang tertidur selama 100 tahun. 100 thon teungeut geuh. Na geubeudôh-beudôh, teungeut biet-biet. Gak that panyang geumeulumpoe. Dub na treb geumeulumpoe, hai lam teungeut nyai gobnyan putra dumpeue deuh geungieng. 100 thon teungeut hana geuwoe-woe gampông. Nah, bak geuwoe keubon geupeugah dalam cerita geuwoe keubon gobnyan dalam keadaan ngantok, geupiôh hék, teungeut. Watée jaga teungeut neuh, hana geuteupeue nyang ka 100 thon. Nyang geupike bunoe baroe geuh. Nyang hireuen geuh keulidée tinggai tuleueng. Keulidée nyan lé tuleueng tinggai ngon dalawa. Geumat ngon dalawa. Até geuhue. Tuleueng ijak. Keuleudée ka meuninggai. Hana lé keuleudée ka meuninggai. Kulét-kulét ka abéh gadôh. Geukalon boh anggô ngon boh kurma tageupuwoe keubon. Boh anggô mantong lagée thot, raga ka jeuet keu abée. Jaga teungeut deuk aneuk, neurahôb muka, neucok boh anggô saboh neupajôk. Ban geungieng raga ka tan. Hireuen ngon ho ka. Hana geuteupeue nyang 100 thon deungon. Itulah rahmat Allah, bukti kekuasaan Allah. Ha, meunyo Ashabul Kahfi treb lom, 309 thon teungeut. Peue teungeut meureutoh-reutoh thon. Ha, lagée teungeut sampoe nyoe. Ha, gadoh peugah-peugah droe ka Ashabul Kahfi jih. Ha, nyoe meunyo le-le that teungeut jih, cok, ya, peugöt umpung saboh, lagée umpung kurok-rok, idih lam beuneh beudadrieng, ngat hia wa éh lam guha. Nyan jih éh lam bilék. Ha. Ka éh lom nyan, ha? Ka éh lom, ngat kupeuéh dih, ngat hia wa Ashabul Kahfi. Lé Jud Makjud itu biet. Ha. Nama Zalkarnain tersebut dalam Al-Quran, lhée droe meutamah. Maka watée nyan geukurong jih nyan, ha, Supural Hadid diistilahkan dalam Al-Quran. Ha, Jud Makjud watée iteubiet jih, pakon geukurong jih. Itrön lam krueng ijép ié tho krueng. Kiban cara ék tho krueng? Babah jih nyan meuracôn trok bak tingkat mati mata ié. Ha, Jud Makjud teungoh iteubiet até keuneuk kiamat. Lheueh maté dajeue geupeugah, maté dajeue neupoh lé Nabi Isa, óh lheueh nyan ureuëng udeb seujahteura, hana treb lheueh bahagia siat. Bak masa Nabi Isa watée ka neupeutreun keulayi lé Allah, neupeugét peujuangan bersama Imam Mahdi untuk menampakkan keadilan Allah, huköm Allah Taala neupeujak lagée thot lagée bak masa Rasulullah Nabi Muhammad. Geucok ureuëng mandum, watée iteubiet Jud Makjud, iteubiet lam gampông, jak pajoh peue nyang na, icék, ipat, icok putra nyang galak jih, hana soe lawan. Pakon? La yaqduru ala ahadin ayyuqatilahum illa qatalahum. Tidak ada orang satu pun yang mampu membunuh Jud Makjud kecuali dia yang sanggup membunuh dirinya. Poh droe keudroe, imeupaké sabe keudroe-droe, nyang keu nyan nyang lawan jih. Kiban taneuk soh ureuëng ék tampông seumeujid. Tapeusu gohlom teuntée trok. Dan gohlom teuntée keunoe, raya-raya that, raksasa Jud Makjud. Ha. Manusia geukutok lé Allah daripada aneuëk cucoe Nabi Allah Nuh berarti. Yafis, aneuëk Yafis. Berkhianat dia itu. Geujak hanjeuet khianat-khianat geutanyoe bak Allah Taala. Hana brok geutanyoe, meunyoe teukeudi nyan, meunyoe yah brok, nyan treuk bak aneuëk keuturonan brok cit. Hanjeuet na peungkhianatan dalam donya nyoe. Apalagi nyang takhianat huköm Allah, karena Allah ka geutham, "La takhunu 'alallah." Nyoe nyang payah tapahami, tabeuet bacut-bacut. Jadi tatimang-timang tanyoe barokon ka lheueh takhianat-khianat, uroe nyoe tatobat, keuseumpatan mantong geujok lé Allah. Maka Jud Makjud nyoe muma إن الله وملائكته يصلون.